Tere! Teema siis professionaalse arenguteadlik juhtimine ja teie plaanides on ka küsimused, et kes juhib, kuidas juhib, millal juhib, miks juhib. Ja alustaks kõigepealt kui mõtestamisega, et mis on professionaalne areng ja mis on õppimine, sest võrgustiku üks küsimus oli ju, et kui inimene on liiga vana, liiga mugav, liiga, et mitte õppida, et mis temaga siis kõik juhtub. Ja minu mõte on selles, et professionaalset arengut me võime vaadata kui oma elukutsega, oma professiooniga seotud õppimist. Ja siin on erinevaid kontseptsioone, et siin osa inimesi paneb vahele võrdusmärgi, ütleb, et professionaalne areng ongi õppimine. Ja osa inimesi vaatab ka natuke laiemalt või eristab neid pisut, et on professionaalne areng on veidi laiem kui õppimine, et professionaalses arengus võiks peegelduda ka see, kuidas minu õppimine on seotud minu töötõhususega või töökvaliteediga või töö mõtestamisega. Aga täna me võiksime mõelda ikkagi põhiliselt nii, et professionaalne areng kui õppimine ja õpetaja professionaalne areng kui õpetaja õppimine ja siis selle professionaalse arengu teadlik juhtimine võiks siis olla minu teadlik õppimine, minu kui õpetaja teadlik õppimine. Ja nagu ikka, tahaks kõigepealt alustada ikkagi ülesandega. Ja ülesanne oleks siis selline, et teil on võimalus praegu siin mõelda ise enda kui õpetaja peale ja võrrelda ennast. Ja ma palun teid võrrelda ennast mõne muusikariistaga. Et otsustage, et kui te mõtlete endast kui õpetajast, millise muusikariista moodi te arvate ennast olevat? Pange see kuskile vaikselt kirja. Oma nutiseadmetesse. Tehtud? Leitud? Siis edasi palun ma teile mõelda ka põhjenduse, miks te valisite sellise muusikariista. Tehtud? Ja nüüd ma palun teid mõelda oma unistustele, oma ideaalidele, et kui te kujutlete ennast kui ideaalsed õpetajad, missugune muusikariist te siis tahaksite olla? Leitud? Ja miks? Mõelge ka põhjendus. Lehvitage, kes vajab veel 30 sekundit aega. Aitäh! Mina mõtlesin ka, et missugune muusikarist mina tahaks, olen enda arvates praegu. Ja mulle tundus, et mina õpetajana, õppejõuna olen natuke nagu klaver. Et mul on päris suur ulatus, päris palju klahve, erinevaid töövõtteid, aga natukene ikkagi nagu ka piiritletud nende klahvidega ja natuke ikkagi löökpill. Et mulle vahel on mul kahtlus, et ma natuke nagu löön inimesi selleks, et nad hakkaksid õppima või mõtlema või midagi tegema. Ja siis mulle tundus, et ma tahaksin olla harf. Ja ma mõtlesin, et ma tahaksin olla harf, sest et seal on sellist pikem kõla. Harf kõlab kauem ja samas kuidagi tundub, et ei ole nagu surve on varjatum, kuidagi leebem, aga samas ikkagi kestab, see mõju kestab kauem. Ja aga siis kõige olulisem on mõelda edasi. Kui mina tahan nüüd saada klaverist harfiks, mida ma pean õppima? Vaadake teie oma metafoore ja palun mõelge, kui teie tahate oma pillist saada selleks unistuste pilliks,
mida tuleb õppida? Leitud. Ja kui ma selle teema üle mõtlesin, siis ma tegin ühe küllaltki enda jaoks valgustava, kuigi pisut nukravastuse, et ma õpin ikkagi neid asju, mis teevad mind paremaks klaveriks. Ma õpin ikkagi uusi töövõtteid, ma õpin, kuidas üliõpilasi kiiresti tööle panna, ma õpin erinevaid tehnikaid, ma püüan õppida erinevaid digivahendeid, aga ma ei tegele enda kui harfiga, mis siis, et ma tahaksin saada harfiks. Et kui te praegu vaatate enda, mõtlete enda tegelikule õppimisele, kuhu te satute õppima ja oma unistuste peale, et kuidas teil on läinud, et kas teil on õnnestunud, et te need otsused, mis te teete, mida te õpite, millele te aega pühendate, viivad teid selle ideaali poole või te ikkagi muutute paremaks pilliks selliseks, nagu te olete praegu. Et kui me mõtleme inimese õppimisele ja professionaalsele arengule, et siis üks võimalik vaade ongi vaadata sellisest ise enda seisukohast oma vaatest, et ma mõtlen selle üle, missugune õpetaja ma parajasti olen, mis on minu tugevused õpetajana. Ma mõtlen sellele, missugune, kuidas ma hindan seda, kas ma olen rahul, kui ma sellise rahul endaga sellise õpetajana, nagu ma olen. Millised on minu ettekujutused siis ideaalist, kui ma võrdlen ennast ideaaliga, mis ma sellest välja loen? Ja mis ma siis teen? Kas ma liigun ideaali poole või ma muudan ideaali, loobun ideaalist on mis täpsem sõnastus, või asun teele? Tegelikult võib-olla tuleb mõelda ka selle peale mõnikord, kas see ideaal, mis mul hetkel on, on üldse see seda laadi õpetaja, nagu praegu vaja on. Võib-olla minu ideaal on pisut ajast ja arust, võib-olla hetke seis, hetke olukord vajabki teistsugust õpetajat, kui minul peas on. Võib-olla minu kujutlus harfist ei ole üldse kohane. Praeguste üliõpilaste jaoks, praeguse kõrghariduse seisu jaoks, praeguste õpikäsituste valguses. Et võib-olla ma peaksin kohendama oma ettekujutust sellest, kuhu ma tahan liikuda, või vahendeid, kuidas ma sinna poole teile asun. Ja nüüd ma tahan, et me teeksime ka veel ühe teise ülesande. Et ma tahan, et te natukene visandate ja visandage oma professionaalse õppimise joon. Võib-olla joon on pisut ebatäpne. Visandage on õige sõna. Aga võib-olla see ei ole joon. Võib-olla see on teil midagi muud. Võib-olla on kastid, ringid, 3D-kujundid, püramiidid. Hakkab looma. Ma mõtlesin ka samal asjale. Ma mõtlesin, et mul on siin üks tõsine õppimise ala olnud. Siis vahepeal oli vaikus. Siis tuli siin üks väga tähtis õppimine. Siis on siin olnud. Ai ja, üks vist oli veel. Ja nüüd siia väljapoole, mis ära ei mahu, siin on ka hästi palju erineva kujuga õppimise hetki. Ma ei tea, mis pilt teil on, aga ma palun oma pildi juures, et te mõtleksite, mis on need kohad, kus teil on mingi muutus selles joones visandis, mis teie tegite. Ja pöörduge oma lähima naabri poole ja rääkige temaga natukene, et mis on need õppimise ajendid, mis on olnud nendes kohtades, mis on teie pildil.
Kella järgi te saate natukene rääkida küll. Terve minuti ma luban teile arutada. Aitäh! See minut sai nüüd täis, aga õnneks meil tuleb veel kohvipause ja lõunaid, kus te saate kõike veel seda edasi mõelda. Et kui mina tõlgendan oma joont, siis ma arvan, see tihe joon siin oli minu õppimine ülikoolis. Intensiivne, tõhus õppimine. Ja siis tuli paus, sest mulle tundus, et ma olen ju ülikoolis kõik ära õppinud. Ja siis tuli nüüd üks uus õppimise ala ja see oli üks täienduskoolitus ja sinna ma sattusin tegelikult tänu ühele kolleegile, kes ütles, et lähme koos. See oli pikk 2 aastat või tegelikult kokku isegi 3 aastat kestev täienduskoolitus, mis ma arvan muutis minu õpetamist ikkagi hästi tunduvalt ja andis mulle tohutul ka tööriistu, tohutul ka ideid ja tohutul ka enesekindlust. Siis tulid siin uued õppimise kohad ja siin oli põhjuseks see, et ma läksin tööle Tallinna ülikooli ja pidin ära õppima IVA keskkonna. Siis läksin ma Tallinna ülikoolist Tartu ülikooli ja pidin ära õppima Blackboardi keskkonna. Ja siis mõne aja pärast selgus, et Blackboard on vananenud ja ma pidin ära õppima Moodle keskkonna. Nüüd ma olen tõsises hirmus, mis edasi tuleb. Et mingi osa sellest õppimisest on ka möödas või ei ole enam kasutusel, on õpitud, aga ei ole enam kasutatav midagi sellest. Ja nüüd siin, mis ära ei mahtunud, ma arvan, on sellised hästi tähtsad õppimised, kus tõukejõuks ajendiks on mõnikord uued kolleegid, mõnikord uued tööviisid, nii mõnigi kord üliõpilased või nii mõnigi kord ka hariduspoliitilised otsused. Ja ma tahan nüüd ka, te ei pea enam väga pikalt arutama, aga ma tahan, et te ka natuke nagu mõtleksite selle üle, et kas need tõukejõud, kus teil on siin olnud õppimises muutus, et kas need tõukejõud on tulnud teilt seest poolt või on olnud selliseid kohti, kus te saate aru, et see impuls on tulnud välja. Nüüd ma saan aru, mis ma oleksin võinud teha. Ma oleksin saanud ju vehkida selle, ma ei tea, mis pilti te nägite vahepeal, aga hetk praegu sain aru. Et on vaja õppida. Väike mõtlemine. Mõne paar, kolm, neli, viis, kuus sekundit. Et mis, kust on tulnud need teie tõukejõud, et olete teinud olulise otsuse midagi õppida?
Aitäh! Ma panin kokku väikese loetelu, mis ei püüa olla ammendav nendest võimalustest, mis võivad olla need välised tõukejõud, mis panevad meid õppima. Ja mulle tundub, et ühelt poolt võib see olla kutsestandard, mille vaadates me mõtleme, et kas milliseid kutsestandardi oskusi oleks meil vaja arendada, mul endal vaja arendada, mis on olemas, või pädevusmudel. Või näiteks ka Tartu Ülikoolis me tegime õpetamise, koostasime õpetamise head tava, et on mingisugused kokkulepped, millest peaks olema näha, mis suunas mul oleks vaja õppida või mida mul oleks vaja õppida. Ja see kohtumine nüüd minu enda ideaalidega tulebki selle kaudu, kui meil on võimalus neid läbi arutada, mis on minu ettekujutus endast, minu ettekujutus oma ideaalist, kus ma ise kujutan ette, et ma tahaks liikuda ja mis on see väljaspoolt tulev ootus, et kuidas need asjad omavahel kohtuma hakkavad, seostuma hakkavad ja siis meie otsuseid, meie teadlike otsamme, mida õppida, kuidas õppida mõjutama hakkavad. Või... Nagu minu näites oli täienduskoolitus, mis annab teatud tõukejõu inspiratsiooni saada millestki aru, minna veel edasi ja hakata seda siis oma igapäevases praktikas rakendama. Või koolitraditsioonid, mis on meie koolis kombeks, kuidas meie koolis on kombeks õpetada mis, ja mida minul on selleks vaja õppida, et selles koolis, kuhu ma tööle olen läinud, hakkama saada või kui ma kooli vahetan, mis on mul siis vaja juurde õppida või kui meie kool otsustab mingis suunas liikuma hakata, mis see minule kaasa toob, mida mina pean selgeks saama, et mina selle liikumisega kaasa saaksin minna. Või kolleegide toetus või tunnustus või muutused ühiskonnas või muutused tehnoloogias. See, mille nimel hitsa inimesed tegutsevad ja mille nimel meie siin täna oleme kokku tulnud, et saada aru, missuguseid võimalusi tehnoloogia annab mulle õpetada nii, nagu ma tahan õpetada. Häkki mul õnnestub harfiks saada just nimelt tehnoloogia abil. Või muutused hariduspoliitikas, uued õppijad või uuenenud arusaam õppimisest. See, millest praegu räägitakse, uuenenud õppikäsitus, muutunud õppikäsitus, nüüdisaegne õppikäsitus, mis on selle tegelik olemus ja mis see nõuab, millist õppimist nõuab see minult, kui õpetajalt või õppejõult. Jälle üks väike küsimus. Millal te viimati olite täienduskoolitusel ja tundsite? Juba üks inimene noogutab, enne kui ma ütlesin mõtelge. Millest ma järeldan, et selle üle te olete mõelnud, et ma vahel sattun täienduskoolitusele, kus mulle tundub, et ma ei õpi sealt enam midagi. Need, kes noogutasid, mõelge edasi järgmist sammu, miks see nii on. Kas mul on juba kõik selge? Kas ma läksin valele koolitusele? Või ma ei ole veel küllalt tajunud, et mul on seda vaja või mida seal käsitletakse. Võib-olla ma ei ole veel selles mõttes valmis, et ma ei taipa, et see on minu jaoks. Või ongi see hetk, kus selle asemel, et hoolega õppida, on paras aeg seda rakendama hakata, mida ma juba õppinud olen. Ehk siis... Õppimiseks on väga palju erinevaid võimaluse ja viise ja täienduskoolitus on üks paljudest võimalustest. Ma võin teha otsuse, kas ma õppin üksi, kas ma õppin teistega koos, kas ma õppin koolitusel või ma õppin oma koolis, kas me loome õppikogukonna, kas me loome praktikakogukonna, et mil viisil, kellega koos, kuidas, mille nimel mul on parasjagu õppida vaja. Mis on see eesmärk, mille jaoks mul on parasjagu õppida vaja ja siis mida ma selleks pean õppima, kellelt, kuidas, kellega koos. On vahel toodud välja erinevusi, et
algajad, alustavad õpetajad ja kogenud õpetajad õpivad erinevalt. Et alustavad õpetajad tahavad pigem selgeid koolitusi, konverentse, töötubasid, kus on suurem rõhka uue info edastamisel ja kogenud õpetajad tahavad rohkem omavahelisi arutelusid, üksteiselt õppimist, üksteiselt ka töökogemuse jagamist. Aga jällegi, kas see on nii? Siin visuaalsel vaatlusel ebapädevaid järeldusi tehes võib öelda, et konverentsile on tulnud nii kogenud kui vähem kogenud õppijaid. Ja tihti peale võib olla algaja õpetaja, õppejõud samavõrd huvitatud kogemuste jagamisest, koostöisest õppimisest ja samavõrd võib juhtuda, et me oleme kogenud õpetaja, ent nüüd on just see hetk, kus mul oleks vaja uut koolitust, sest midagi on juhtunud ühiskonnas, elus, tehnoloogias, millele ma saan vastuse just nimelt koolituselt. Võin saada vastuse. Muutuste suund, kui me tegeleme endaga, õpime ja areneme, muutuste suund võib olla ka kahesugune. Üks, mis meiega võib juhtuda, on see, et me muutume reflekteerivamaks. Ehk siis me mõtestame rohkem oma õpetamist. Ja teine muutuste suund võib olla see, et me hakkame tegema asju otstarbekamalt. Et me leiame otstarbekamad viisid, kuidas õppetööd ette valmistada, kuidas tundi läbi viia, kuidas tagasisidet anda, et me leiame kui kiiremad, eesmärgile sobivamad teed, tõhusamad teed, mis kurnavad meid vähem kui õpetajaid ja võib-olla on tõhusamad ka õppijate õppimise toetamiseks. See on ka mõtlemise pool ja selline efektiivsuse pool. Ja mõlema poolega on oluline tegeleda. Mõtestada oma õpetamist, miks ma õpetan just nii, miks ma taotlen just neid asju, kuidas minu õpetamine on kooskõlas sellega, mis maailmas toimub ja teiselt poolt siis ka see, et ma jääksin õpetajana muutusi tehes ikkagi ellu või et ma leiaksin otstarbekamad, tõhusamad viisid oma eesmärkideni jõudmiseks. Et kui mõlemas suunas tasub oma õppimist juhtida. Mõnikord nüüd ongi ka analüüsitud seda, et võib-olla tänapäeval ei olegi mõtet mõelda sellele, et missugused on need ma ei ootia päris õiged sõnad praegu. Mõtleme niipidi, et kui nagu suhteliselt tavapärane jaotus on see, et me mõtleme, et meil on konverentsid, meil on koolitused, meil on täienduskoolitus, meil on, mis meil veel saab olla, meil on õpikogukond, et me nagu mõtleme selle üle nagu nende tegevustüüpide või viiside kaupa. Et siis teine võimalus on mõelda tõhusast õppimisest ka selle kaudu, et mis on nagu selle õppimise olukorrale omased tunnusjooned. Õppimisolukord, õppimissituatsioon, õppimishetk. Ja siin on välja toodud, et me võiksime vaadata siis, et kuivõrd asjakohane sisukas on see õppimisolukord, kas ta võimaldab õpetajal aktiivset osalust, aktiivsust õppimisel ja kas see kestab piisavalt kaua, kas seal on kooskõla minu õppimisvajaduse ja eelteadmistega ja kas seal on võimalust õppida kellegagi koos, kui see sotsiaalse õppimise pool. Ja see asjakohane sisu võib olla ka mõlemat pidi. Ma lähen nüüd tagasi jälle algusesse. Et asjakohane sisu võib olla see, et mul võib olla mõnikord vaja õppida uusi asju oma ainest, oma valdkonnast. Ja mõnikord mul võib olla vaja õppida uusi asju õpilase õppimise kohta ja mõnikord on hästi oluline õppida uusi asju vahendite kohta. Et mis on see, mis mul parasjagu on oluline, et ma saaksin hästi õpetada ja saavutada see, et õpilased õpivad.
aktiivne, aktiivsus õppimisel võib olla ka mitmesugust aktiivsust. Aktiivsus selles osas, et ma olen koolitusel aktiivne, aga aktiivsus ka selles osas, näiteks, et ma lähen kolleegi tundi külla ja kolleegi tundi vaadeldes aktiivselt mõtlen, mida minul sellest tunnist on õppida, mida mina sellest tunnist saaksin ka oma töös üle võtta, et seda paremini tegema hakata. Minu viimase aja ühed aktiivsemad õppimised on see, kui mul on olnud võimalus koolitada koos kolleegiga ja vaadata seda, mida kolleeg teeb, õppida nagu neid töövõtteid, mida tema kasutab ja järgmine kord üksi koolitades ka mõnda asja proovin siis kasutada, et kui see koostöös õpetamine, mis läheb kokku ka selle viimasega, koostöös õpetamine, koos siis ka üksteiselt õppimine kui erakordselt tõhus võimalus õppimiseks ja kui ma saan aru, mida ma temalt tahan õppida, siis ka erakordne võimalus teadlikuks õppimiseks. Ja hästi oluline on see ajapool, et mul oleks nagu piisavalt aega mitmes tähenduses, et nagu see ühe asja õppimise saaksin kulutada, piisavalt kulutada, kasutada, rakendada piisavalt aega. Et koolitus oleks piisava pikkusega, et ma jõuan aru saada, mis toimub, ma saan katsetada, ma saan uuesti küsida koolitajalt, kuidas mul on läinud, et see protsess oleks piisavalt pikk, et ma reaalselt jõuaksin mingid asjad selgeks saada. Või ka mõne teise protsessi juures, et oleks piisavalt pikk, et kui me kavandamegi õpikogukonda koolis, et ka see kogukonna kooskäimise aeg oleks piisavalt pikk selleks, et me jõuaksime hakata teemadega tegelema, kohaneme üksteisega, kohaneme tööviisiga ja jõuame tõsiste teemadeni, mille üle on, oleks meil vaja mõelda. Ja, aga teiselt poolt ka, et ta oleks ka teatud ajalise piiriga, et no, mingil hetkel on ka vahel peal punktid ja komad, et me saame ka kavandada, et ma mingi aja keskendun selle asja õppimisele ja siis rakendan seda ja kasutan ja ei tunne ennast süüdi, kui ma ei lähe järgmisele koolitusele. Et ka selles mõttes, et on selliste kui enda jaoks mõtestatud tegevus. See teekond võikski siis olla, et ühelt poolt on minu enda õppimiskogemus, õppin, saan aru, et olen midagi selgeks saanud, kuidagi või on toimunud muutus minu mõtlemises, siis ma rakendan ja siis ma ikka mõtlen sellele, et mitte kõige olulisem pole see, et mina lähen osavamaks õpetajana, vaid kõige olulisem oleks ikkagi see, et minu osavus toetab õpilase õppimist või üliõpilase õppimist sõltuvalt sellest, kes, kellega me tegeleme või minu lasteaias käiva lapse arenemist. Et mille nimel? Ja ka selle õppimise nimel see küsimus ikkagi, et mida me tahame, et meie õpilased, üliõpilased, lapsed õpiksid. Et mina õpin sellepärast, et nemad saaksid paremini õppida ja siis ma mõtlen ka läbi, mis see tegelikult on, mida ma tahan, et nad õpiksid. Ja ma mitu korda olen siin praegu nimetanud õpikogukonda ja kogukonnatööd ja koostööst õppimist ja üksteiselt õppimist. Ja ma tean, kui te vaatate plaani, siis ühel hetkel see on kell kaks. Kell kaks me keskendume sellele teemale põhjalikumalt ja jagame erinevaid kogemusi selle jagame erinevate inimeste kogemusi õpikogukonnas õppimisest. Aga
terviku huvides tahan ma sellele ka siin praegu osutada, et meil üks olulisi võimalusi enda kui õpetaja õppimises on ikkagi õppida koos kolleegidega ja õppida koos just neid asju võib-olla, mis on meie valdkonnas või meie kooli jaoks olulised õppimised. Ja me saame kogukonnas koostöös õppida, arvestada just ka selle oma kooli, oma ülikooli vajadustega ja me saame kui ühisele teekonnale asuda kolleegidega. Ja siin selles kogukonnas õppimises need fookused saavad erinevad olla, aga ma arvan, et üks olulisi jooni on just see, et ta on ühelt poolt on nagu jagatud teadmised, aga ka kui selline jagatud hoiakud, mis ma arvan on just ka, kui me mõtleme ühe kooli peale või ülikooli peale, et on nagu hästi oluline ja teatud asjadest rääkimisviis ka, et me teame, mida me mõtleme, kui me kasutame neid sõnu, me teame, mida me mõtleme, kui me sõnastame oma eesmärke või teekonda või taotlusi, mida me oma õpilastelt või üliõpilastelt ootame. Minu mõtete ja teie mõtete kokkuvõtteks mõelge korraks iga üks praegu. Mida teie praegu vajate? Tahate teada, et oma õppimist juhtida? Kui ma praegu mõtlen, siis ma saan aru, et mul on väga uduselt sõnastatud küsimus. Mistõttu ma usun, et teie loovus töötab praegu. Aga see, mis ma kujutlasin oma küsimus püstitades, on see, et selleks, et hakata teadlikult õppima, on mul vaja ka väga selget analüüsi. Selle kohta eneseanalüüsi ja võib-olla ka olukorra analüüsi, kes ma tahan olla ja mis on need nõudmised, kas siis minu enda poolt püstitatud või väljaspoolt püstitatud, mis võivad mõjutada seda, mida mul hetkel on vaja teada, et paremini õpetada ja õppimist juhtida. Ja siis ma tegin seal lõpetusse ka veel ühe sellise skeemilaadse moodustise, et kus on just välja toodud sellised kõik võimalikud allikad, kus me võime saada impulsse, et õppida. Ja seal kuskil keskel on see meie otsus, mida meil tegelikult kõigist nendest võimalikest impulssidest, mida meil tegelikult vaja on selle eesmärgi saavutamiseks, mida me oleme endale ja oma õpilaste õppimisele püstitanud. Aitäh! Aitäh, Mari! Kas meil on küsimusi ka saalist? Siin liiguvad mikrofonid ringi. Et käega märku anda, kellel on mõtteid või teid, ka kommentaare, ei pea küsima. Ei ole praegu kellegil, et ma siis küsin ise, et aitäh nende ülesannete eest, et need väga hästi aktiveerisid ja ma tuleksin tagasi selle kõige esimese ülesande juurde, et kas mul on õigus, kui ma mõtlen just sellele, et tegelikult, et oma juhtimist või seda professionaalset arengut juhtida algab kõik just kui sellest, et ma pean endale tunnistama, et ma ei tea midagi, et olles ise professionaalne õpetaja, pean ma siiski astuma nendesse natuke ebamugavatesse kingadesse ja mõtlema, et ma vist ei tea midagi, mitte nüüd, et ma olen rumal, aga et mul on mingid vajakajäämised, et kuivõrd selline eneseanalüüs endale tunnistamine, et jah, ma ei tea, on selleks tegelikult startiplatvormiks, et enda juhtimist planeerida ja kavandada. Saaks veel korra joonistada.
aga siis ma mõtlen, nüüd oleks huvitav teada, kuhu ta siit ära läheb. Läkski. Õppisin jälle. Et kui ma oleksin joonistanud oma professionaalse arengujoone, mitte õppimise joone, et siis ma arvan, ma oleks joonistanud midagi nii ja nii ja nii ja siis oleks läinud selliseks lainetamiseks. Et ma veel, enne täiendas veel, et ma nagu... Jah, ma arvan, et ma ei saa mõtelda, et ma olen valmis. No see, mida ma kirjeldasin siin enne ka, et ülikooli lõpetades ma kujutlesin ette, et ma olen valmis. Aga ma ei saa kujutleda, et ma olen valmis ja lihtsalt ümbrus muutub. Ja selle tõttu tekib uusi vajadusi õppida. Ja see, mida ma ilmselt vist pean teadvustama siis õpetajana, on see, et ümbrus muutub. Ja võib-olla ka veel, ja selles mõttes seostama enesanalüüsiga ka, et mingid asjad, ja ma ise muutun, ja mingid asjad, mis võib-olla ühel ajahetkel toimivad, kuna ma ise olen vahepeal muutunud ja ümbrus on muutunud, siis ma pean leidma teisi teid. Ja teine pool on see, võib-olla just on ka see, et tekivad uued võimalused. Ja mul on see sama otstarbekamaks muutumine, et mul on võimalik leida tehnilisi lahendusi, ideede lahendusi, töövõtteid, mis teevad mu elu otstarbekamaks. Ja kui ma tahan, jah, et minuga on kõik hästi, ma arvan, et nii võib mõelda, minuga on kõik hästi, aga olud muutuvad, vahendid muutuvad ja pole mõtet jätta neid kasutamata. Selge, aitäh! Aga meie sellele chat-alale tuli tegelikult kohe just vahetult peale Mari esimest ettekannet ka selline väga hea küsimus. Ma kasutaks praegu võimalust, sest me ei ole hajaedas. Et äkki Mari kommenteeriks, annaks vastuse, et küsimus on siis Valdekult, mis erinevus on professionaalsel ja mitte professionaalsel arengul. Kas esimene võib tuleneda mitte teadlikust juhtimisest valdavalt? Valdavast. Et professionaalsed arengud me seostame ikkagi kui tööalase õppimisega. Ja ma mõtlen, et inimese kogu elu ei ole ju töö või loodame, et ma saan ju ka pühendada oma elus tegeleda väga erinevate asjadega ja areneda ka nendes valdkondades. Aitäh, ma loodan, et Valdek sai vastuse.